Hallo, ich habe voll... Stirb! Digga! Digga, Neger! Wahnsinn. Gillisches Teil, Außengebäude. So, jetzt noch mal rein hier. Ich hätte vielleicht 1, 2 Schüsse sparen können bei denen. Aber ich habe da nicht ganz getrustet, dass der wirklich mich in Ruhe lässt. So, jetzt haben wir hier ein bisschen mehr Zeit. Hier auch ein bisschen... Oh. Ich bitte dich, du Waffe. Dann gehe ich doch besser auf den Bogen, wa? Well, this stuff will come in handy. Echt? So. Mal nicht durchsuchen, da haben wir die Brechstange. Alles gute Sachen. So. Den Behälter nochmal durchsuchen. Und hier sind auch noch jede Menge Klamotten drin, Martin. Und danach sortieren wir gleich mal aus, was wir brauchen und was nicht. Keine Leiden. So, hier haben wir... So. Hier haben wir auch ganz schön viel drin. Ein bisschen können wir noch tragen. Zu lange würde ich sagen. Behalten wir, was wir haben. Ich will da raus. Ich nehme noch währenddessen Look auf die Map. Was haben wir hier? Schwarzfels. Wir sind hier, dann gehen wir mal darüber. Ich weiß nicht, ich würde die Pistole nehmen, weil damit verscheuche ich mir die Wölfe, wenn sie uns gesehen haben. Aber ich habe ja nicht mal so viel Muni. Ich darf nicht so verschwenderisch sein, sonst bin ich tot. Ich will gucken, ich genau geradeaus drauf zulaufe. Ich hab mich mega erschrocken. Was ist das für ein Abzeichen?
Ich hab noch nie ein Abzeichen erhalten oder sonstiges in der Art. Wo seid ihr? Ist hier so kalt, Liebes? Ja, wir machen gleich hier ein Feuer. Machen Sie sich diesbezüglich keine Sorgen. Ich passe auf Sie auf. Und dann schmeißen wir da gleich das zerlegte Fleisch drauf. Das ist mein Ziel, aber waren wir das schon. Oder? Ich glaube, ich muss da gar nicht hin, oder? Aber kann mir ja egal sein. Wir können ja mal eben Feuer machen bei der Leiche. Komm, 55%ige Chance. Wir haben Glück. Ich sehe uns da beim Feuer. Wie war das mit Stein? Kann man noch Kaninchen erschlagen? Warm. Garen. So, 48 Minuten. So. Weiter geht's mit der Reise. Wir sind top gesättigt und alles.
District in die Richtung. Auf geht's. Und für alle, die sich fragen, warum ich schon wieder anfange, jetzt hier so viele klein geschnittene Videos zu machen. Wie gesagt, das Ding nur, also Soldaten jetzt gerade nur ist Filler. Damit ich hier... Es ist wie ein Anime, könnt ihr euch vorstellen. Die Filler-Folgen, die so damit halt Content da ist. Ja? Aber ich kann jetzt nicht großartig viel aufnehmen, da ich wirklich gar keine Zeit habe momentan. Das heißt, ich nehme einmal lange auf. Jetzt, wo gerade Zeit ist, noch bevor ich zur Arbeit gehe. Und den Abend schneide ich das alles. Das ist der Plan. Boah, aber den Weg folgen, richtig? Ja. Einfach nur den Weg folgen. Was? Ich habe gerade so ein Geräusch gehört. Smoke. Maybe that community hall from the flyer. Ja. Da dachte ich mir gerade auch, als ich dieses Smoke gesehen habe. Was haben wir hier? Nimm mal 2 Stück. Mal gucken, ob ich die überhaupt jemals brauchen werde. Wenn nicht, fliegen die eh irgendwann auf mein Inventar. Wieso ist hier keine Leiche drin? Also auf jeden Fall. Da ist noch ein Gebäude, bevor wir zum Ziel hingehen. Mining town. It used to be anyway. Auf jeden Fall scheint hier belebt zu sein. In der Ecke. So, guck mal, was wir hier so drin haben. Fleisch. Ah, ist das useful. Den Kochtopf brauchen wir nicht, Toaster auch nicht. Tee nehmen wir. Kurz und fast mal ein Feuer machen. This will come in handy. Müssen wir gleich mal gucken. Alles nehmen. So, dann einmal kurz hier gucken. Ablegen.
Gut. Eigentlich müssten wir ein bisschen schlafen. Machen wir mal 5 Stunden. Temperatur ist ja hier im Gebäude gut und Schlaf ist auch gut. Essen, Trinken haben wir auch. Also können wir ohne Sorgen dann weiter. Und es ist Nacht. Oh, Oma ist noch Schuhe. Können wir gleich wegschmeißen, das ist nicht so gut. That's got to be the community hall. Ja, das Gemeindezentrum können wir gleich untersuchen. Jetzt mal gucken, was wir so haben. Wir haben hier einen Grabstein. Wir haben noch ganz schön viele andere Sachen. Und solange mir hier nicht die Wölfe auf den Piss gehen, kann ich ja theoretisch einmal hier überall reingehen. Oh, was haben wir hier? Das Haus. Stoff nehmen wir mit. Metalleimer, Behälter. Was haben wir hier so drin? This has been here a while. Nee. Sicher haben wir ja alle schon ganz gute Sachen. Können wir gleich verlassen. Nee, die Handschuhe brauche ich nicht, die hier drin waren. Haben wir hier noch so eine Art Kirche? Glaube ich. Buch können die gerne hier behalten. I think I can use this. I think I can use this. Einmal Kontrolle. Oh. Nehmen wir trotzdem ab. Auf. Ja, komm, wir gehen jetzt ins Gemeindezentrum, oder? Aber hier brennt nicht, das heißt, da ist jemand. Mal gucken, ob mich darin eine Person erwartet. Na, ich lasse es doch lieber kurz an. Die scheinen ja alle ein bisschen krank zu sein. Okay. So, einmal hier das durchsuchen.
take it. Und rein hier. Hallo. Was ist hier los? Oh, hello. Did you come from the crash site like the others? All the cots are taken, but you can sit by the fire, warm up a bit. Crash site. How did you know about The crash site. Don't you remember? Another one suffering from shock, maybe. I crashed, but days ago, far from here. No. You crashed yesterday. In the hills. A terrible crashing sound. I even heard it over the howling blizzard. Don't you remember? Listen, I'm sorry. You must be mistaken. I crashed, but not here. Oh, of course. Well, please stay and warm yourself by the fire until we can figure out where you belong. So, these people are all survivors of a crash? Well, most of them, yes. There were maybe half a dozen people in and around the town site when the blizzard first hit. Over the past day or so, the rest have slowly arrived. Most of them from the crash site. What crashed? A passenger airliner, best I can tell. Most of the people who arrived were too weak to talk about it. But judging by the thundering sound and the size of the fire on the hills, whatever crashed up there, it must have been something big. Are you sure you don't remember the crash? What is this place? This is the old community hall in Thompson's Crossing. We gathered people here when the weather started turning bad. 3 or was it 4 days ago? The houses became too cold, and it seemed better to bring everyone under one roof. Then yesterday, the crash survivors started showing up. How long do you think this weather will last? You're not from around here, are you? Whoever named this area Pleasant Valley had a pretty good sense of humor. We get some of the harshest weather on all of Great Bear. But it's worse than usual? Yes. Another storm blew through about a few weeks ago. The worst I've seen in years. Blocked the roads, in and out. I'm afraid we're stuck here until the road's clear. Will someone come to check on the town? Clear the roads so you can get out? I don't think so. Not anymore. We'll have to wait for nature to take its course. But what will happen to all these people? Honestly, I'm not sure. We're down to our last food. We can melt snow for water, but that will only get us so far. And this time of year, there's always another blizzard around the corner. Things might be different if the power hadn't gone out. The best thing we can do is try to keep these people warm and fed, and then we'll see what the Lord has in store. You seem disoriented, but you're in much better shape than the others. Maybe you can help us. I'm a doctor. I can have a look at the survivors and see how to help them. That sounds like a good place to start. Once you've had a chance to check on them, come back, and we can try to figure out what can be done for them. Ein netter Typ. Kapitel 2. Gefallener Stern. Okay. Was ist? Was? Nach Absturzopfern im Zentrum. Ja, ich gehe gleich gucken. Liegen hier die... I'm gonna check you over.
Okay. Easy. Just gonna see if I can help. Berlin ist gut, gut. Oh, Erik. This might be serious. I've done what I can. Let's see what's wrong here. Keine Behandlung, einfach nur Bettruhe. Oh, This Franklin. might be serious. Ja, es könnte ernst sein. Er braucht strenge Bettruhe. Let me have a look, okay? I've had a look at the survivors. Most are in fairly good condition given the circumstances. These were the lucky ones. You'll find the ones who were less fortunate in the basement. May God take mercy on their souls. They died from their injuries, or were found dead. We put them downstairs to keep the bodies cold. And also, well, there are wolves around, you see. Yes, I've seen them. I think I can find most of what these survivors need. But there is a diabetic in the group. They're gonna need insulin, and soon. Do you know where I might find some? That's bad news. No, I don't. This survivor has type 1 diabetes. That means their body can't produce insulin. If they don't get it, they'll eventually go into shock and probably die. Well, then we need to find some. And soon, before the blizzard becomes too powerful to even risk going outside. I need to remain with the survivors, minister to them. But you can go and look for the medicine they need. I will. Any suggestions you have would be very useful. Most of the surrounding houses will be empty, but you may find some of the minor supplies you need to treat the survivors. The diabetic came in from the plane crash a day, maybe 2 days ago. So your best chance to find their insulin will probably be to find their luggage at the crash site. How will I know which luggage is theirs? You'll have to search everything you find and hope for the best. Okay. You keep an eye on everyone, and I'll be back as soon as I can. Thank you for your help. One more thing. Yes? Many of these survivors are in bad shape. From the crash, it's true. But I've seen this sort of thing before. People need hope to survive. And if they can't have hope, they need some closure. People here, many of them weren't traveling alone. They're broken-hearted, worried sick about their loved ones, feeling guilty. Why did they survive when others didn't? You can help them find some closure. But chances are searching the crash site won't be a pleasant experience. I've seen death before. Yes, you're a doctor, so you understand the fragility of human life. The fragility of the human spirit is more my domain. For the ones who've lost loved ones, if you can bring them some closure, that will help to start their healing process. Yes, it's well known that the mind and body are inextricably linked. If you encounter any artifacts, any information that would help to identify those who did not survive the crash, that information might be a salve to these poor broken souls. Then perhaps they'll have a chance to face tomorrow.
I'll do what I can to find IDs, documents, anything that can help identify the people who didn't make it. In turn, take this, my child. Oh, I'm not religious. Please, keep it. It's not for you. Please, humor me. I don't understand. At least until I can minister to those souls myself. Having you carry this rosary while you investigate the crash site, it would bring an old priest some comfort. It will be the closest thing to my being able to pray for them. I mean, no disrespect, Father, but do you really believe this will help? Perhaps in the end, faith is all we have. Also ich würde das an ihrer Stelle einfach umlegen und gar nicht überlegen. Gar nicht das direkt aus dem Inventar werfen. Meine Güte. Hallo? Hello? So, you're still alive. So far, yeah. But there are people in town who won't be if I don't get going. You heading up to the plane crash? How'd you know that? You risked your life to come here to help some sick people. You came to help me when I was stuck in the barn. You're a doctor. You're not going to leave a bunch of crash survivors to die in the cold. I would like to help the crash victims, yes. Wouldn't get your hopes up. A few days in this weather and with the wolves prowling? Doubt you'll find anyone alive out there. Let's hope you're wrong. Yeah, well, I left you a little present. Look, I'm not sure. Relax. You have to trust someone, right? Would you trust someone with a dead body in their basement? Fair point. But if you want to live, check out the trunk of that blue sedan over by the swing set. Well, okay. Thanks, I guess. Watch out for those wolves. Okay. Wo ist der? Da gehen wir auf Mollys Geschenk und dort müssen wir hin. Das heißt, wir folgen den Weg hier hoch. Ja, einmal hier lang. Das ist ganz schön weit. Das ist ganz schön weit. Wir machen mal ganz kurz einen Cut, ja? Danke fürs Zuschauen. Tschüss, Ruki, ne? Bis Ende. Ciao.